of our country and of the world. Ia manu ia tele ono Yesu. Amen. La tātou pese, i le pese se lau sifuru lima. Pei o le ua e susu ai, e lalolangi nei, e ola ai ma tutupu ai, o mea Tauaaoina ai. Le atua mamalu mapaia lawa fio. Le atua malo matunu. Olanu magangana ese. Le atua o le alofa. Le atua o le saulotonga. Le atua o le file mu. Samoa e whawai lawa fio. Le taritonunga lea ma le wholofolanga na whaia o mātou tua a. Le wholofolanga mātou te whaa wawina. O whai langi la lātou wholanga. O tā oto mai i lātou i tia sā. Lo tū matila pēa la lātou mau. Lo tū pēa la lātou whi au. Ia whawai le atua Samoa. Mātou iai le nei tūlā. O mātou whau au na whamana tuina. O le ono se furu tausanga o le mātou saulotonga. Whātumuria i mātou i le anganga whawhetai. Ono le nei mea alofa o le saulotonga. E le whaingo whio na mātou maua. Na maua i le toto masaa ma le ola whaitaulanga. Mātou whawhetai mo i lātou nei. Le lātou soi fua tautua. Le lātou soi fua o foina. Le lātou sao tāua isi o mātou atunu. Ia e whamanuia mai i a te i lātou. E lingi mai au manuia i lunga o Samoa. E lingi mai lo ngana pa ia i o mātou taitai. Whamanuia i le au na malu o le malo. Whapea le sui o le whana sui tō fia. Ia iai lo ngana pa ia i le pāne mia ma le malo. Whaanga na ina taitai o e kāle sia i lo whina ngalo. Whaoa ina ma whatamau hainga ina tangata anu uma o Samoa. Ia whatu mawina lo mamalu. I lunga o le nei atunu.
Ina ia whaawa mai pea le maua o mātou tua a. Le mātou te talo lea. E alatu i le suafa manu malo Yesu Keriso. Lo mātou alii mana mātou whaola. Amen. Lewa, fonga langi ile. Saunong, ya misi foyo le, upu Faa-Le au. E fionga le tuo. Ya wale nei Sauniga. Pafta ia tu lau sunga ile. Teitai o Sauniga, lau sunga ile whaife au fomai. Ya mo upu Faa-Le au ya misi o le fionga le tuo. Tālu talonga fo. Ya ina imanuia le nei wha moe moe. Stemi a fiatu sa mātu tala. Ya wale maurunga. Ya ma le Sauniga ile nei tai au. E ia te ure ama tele oi. O te tapai ma le Faa-Le-Malo lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga i le Palmia, mo lau Saunoa. I invite the Honourable Prime Minister for his address. Lau fionga. O te tūlahi le apa ma le Faa-Le-Malo tele. O wā le maluta wee o Samoa i ona tūlanga whalupe. I le sua lausunga le taitai o le Sauniga, lausunga Reverend Dr. Latu Latai. Pio lau fionga le ama malu o le malo Samoa ma lau masiofo. A tio sui o le whono sui tofia. Pio lau fionga le Lieutenant Governor le malo Amerika Samoa. Pio lau fionga le whonga wheta lai o le malo fiti malo fatua. Pio lau fionga le whaarulunga o le malo toke lau malo fatua. A fio li ima minister ka peneta tainane le paia mawalunga o le whaamasinonga Samoa. Pio lau fionga le whonga wheta lai ka le mene o Samoa. Ma le paia mawalunga o sui whai pule o le mauta. O te whapaia tu fo i le paia o Samoa i ona tūlanga whalupe. O wā le paia mawalunga o Samoa o poto. Le paia la balea a wā inga ma lato tama mo lato wainga. Le usonga tu mua mapule i tu au ma lataua. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Whatu lau tātou vata puia fo i matutuila ma manua. Pa mele tala al tausala o papa i a mali e toa. Wau maa mai o malo. A sau na abe le mutia le toto. Ma whaatalitali i langi se ao lo malo. O le Taualoa le nā Samoa i ai le Taualoa le nei. Na sunu i ai le tātou ala whale i le atua. Tō ai manu a wā matangi u whengai maleta. Whale u mautu angiangi. Malai ola mana whonga. Ma le mautai au e fia o lo puna whanau pe ia Samoa. Tā tātou anga i mai le malai o le whautunga tangi e Samoa. Se to e velo lava le tia lea. Le tia na whawhau e o tātou mātua. O le malai na tapena. Pe mai e utu ai roi whawhonga o tupu pe a maualo na nofwanga. Pe mai le malai na tapena ai le totoa ma le fue. Ma le whala e whala i luma i a Samoa. A wā Samoa nei ma le numana. Pi ia le atua. Wa tātou waia i a taata o tau le leia i lona wha maoni. Ma lona alofa tu noa mo Samoa. Tai au nei.
Sa whaatasi atua i le tātou malo. I le te tatala Aloaia o le maota o le mau i vai mosa. O se pine Faa-Le-Malo tō matila. Pine Faa-Le-Malo mole lo manai. Pine Faa-Le-Malo tātou te manatu ai le osi ngā taulanga tātou matua. Ina ne ingalo. Ina ne ingalo. Ina ne ingalo. Te lātou taulanga na whai mo tātou. Na masoia i le ala. Ta masese hele lofi. Ai te mai siantala. Samoa. I autou fifi le mu pea. Ai au ngalo toto le nei mea. Samoa. Ina ne ingalo. Ina ne ingalo yola le taulanga le nā. Walai ona e sapi le fale o puna oa le tai au le nei. Aua ne ingalo. Ia ola i loto maanganga. Te meolo tātou tutu e le aso le nei. Nina i o tātou manatua. Lau ngā luenga e whai nei. Mo tai au i le atunu. E ia malima malu o Samoa. Ko leo tātou mai. Leisi vaenga o le whamanatuina o le tātou tutuatasi. Sa ta pena e tātou malo, tātou sisi ngā fua. Ina iau toi au whanga poto mai i Samoa uma. I Samoa nei, mātunu mamao. Te o tātou tōwhoi mai le mato le vai, na tātou wasu mai mai. Te o tātou tōwhoi mai, se te whātū le whanga, tala le la awha ma le la whanga. O la leisi mea e toi whau, ma toi pau, ma toi mati, ma toi ti mata i leo penga, mo Samoa mo le lumanai. Mua. Toi sila i le whāwae o Samoa. Ia whāwae i le atua Samoa. Toi sila le whāwae papo le atunu. Pe nao na tau. Ai le whātinoa. Tātou vai le nei vai tau le luluki mai o whawhitauli. Ma mea se wawhatia i tātou malanga. Pe ese inga. Le mautonu, wala au whasaina. Ma le anu noa i le whainga malanga. Ono le tele o whawhitau. Teitai. A tātou pipi lava i le mama. O le tāmira sanga o le alofa tu no le atua. E le mawhai o na wha le tonu le tātou malanga. Le ala lea. O whatino ina aile nei wha moe tau le so. Ono le soifu au auna. O le paia man mamalu. O le tātou watunu. Tātou te manatua ai le tautua o tātou matua o whai langi le wholanga. Tātou te manatua ai le tautua. Ae nā saina le masu o le tai ao. Aolo tātou mafuta whea. O le talitonunga whawai. O le fua e te lulu. O le fua le nā e te sele. Ao le ala i le pule. O le tautua. Ma e le aisi tautua. E alu fua. O le whamoe mō tātou malo. Ina iai se vai tau. Tātou te tō mana tua i mamana ia le tautua a tātou matua. E ala ni tātou sa le tautua ino le tunu i vaenga e sese. Pō ngā ruenga, pō le kalesia, pō tālonga, pō atinoe, pō pisilisi malamanuia, pō tautua le malo, pō le alava. Ai e tau ne ai le amana ia. O tautua uma, sa whatino, mo le atunu. O le whamoe mga ola o le tātou malo.
Ma le manu lau ti o le tātou sisinga fu o le nei. Ono su pātou sanga. Samoa ua tasi mo se amatanga fau. Samoa ua tasi mo se amatanga fau. Na ia tātou tā i luma. Te pei o le wheau o le whainga lotu o le tātou sisinga fua. Tātou tā i luma. E manu ia i whaiva matiuti o le tātou ngā luenga. Ile ka le sia, ile atunu tainane le tātou malo. O le nei aso, o tātou poto whatasi e tui na atu, nisi o pine Taualoa. O maean whatula whonoina le tātou malo, e tui na atu ia i lātou e tolu sfulma le tolu, o whirwhilia. Ona o le lātou soifua au auna, o mafu ai, ona whaia le nei Sauniga mamalu. Mua o le koluse a mali atoa. Lona lua polo inga silia Samoa. Lona tolu polo inga Samoa tulanga mua. Lona wha whainga paanga a Samoa. Polo inga whainga paanga a Samoa. Lona lima polo inga munga luenga mawae malitau le leia. Lona ono official polo inga Samoa. Lona fitu suyol polo inga Samoa. Lona balu polo inga lea mamalu le malo malitau tua. Malipine muli o le pine lea o le malo Samoa mo le tau tua. E lei whainga fia ngā luenga sa whea ngai man komiti. Pei tai wa iai le talitonunga. E le uma le whai aso le atua i nisi o le tātou watunu. Ina nei me ane. Ua whapea mai ua whapito le whiriwhiringa le tātou malo. A oai lava o le a whiriwhilia le nei aso. E whaasolo pēr le nei tau mwhainga e tai lua tau sanga ma whatinu. O le tai au nei fwoi. O lau whatulanga le isi Sauniga whapitoa le tātou malo. O le tui nā atu leo pale. I whanua maliu uma. O lo lango mawai tama ainga I te whau. E le ngata I leo tunga mauma. Maoli o sanga e whawawau ai la tau na asa ina. Le ngā su o le tai au o sa iri ngā malo a Samoa. A marea le tātou Sauniga whapitole nei. O na tui nā atu lea fio atu lea le malo sui o le whono sui tofia. Mai lato uma Taualoa. E tui nā atu pale Aloaia uma nei. Tātou te mana tu ai. Le soifu au auna tātou matua. It gives me great pleasure to address this 8th Honorable Award investiture ceremony to recognize our citizens who have made a paramount outstanding contribution to all facets of development of Samoa, both to the national and international level. The commencing of this honorary national award ceremony dates back from 1984, when the government developed a policy that has become a law to recognize and merits the exceptional service of our country and our people. To date, more than 100 countrymen and women have been honored and recognized to their great service, ranking across different professions. This afternoon, a total of 33 citizens will be honored on the supreme contribution to Samoa through their service in religious, medical, legal, teaching and sports professions, agriculture, public administrations, businesses, and private sectors. And community services include recipients of being passed on by their contribution to serve, recognition, and honor. Pursuant to the requirements of the Honors of Award Act 1993, 9 medals would be
conferred this afternoon. These include Maliator Cross, Chief Order of Samoa, Order of Samoa, Companion of the Order of Samoa, Order of Merit, Office of the Order of Samoa, Member of Order of Samoa, Head of State Service Order, and Head of State Service Medal. On behalf of our government and our people of Samoa, I acknowledge gratitude and the receipts of these awards for their service to our country. Thank you for being true on your calling and for all the milestones that you have achieved and your tour for Samoa. The conferral of these awards is a testament of a government, heartfelt gratitude and sincere appreciation for many years of the exceptions of your service to Samoa. Today, history is made as we celebrate the circulations of your hard work. We pray to the Lord blessing upon you and your families. Congratulations of being recipients of Samoa 2026 National Honor Award, Soifua Maimanuia. After Yatuli. After Yat. Yung ili. Ili palmia mo lang sa unwanga. Ya o whawhonga mau fo il mot. Na fuanga atoa e peo na. Fo ina ili nei Sauniga. Ya e whapea fo ila atoa whiriwhiria. El komiti ma wha nia el kapeneta ma lau fionga. Lea ua iai le nei Tauaaoina whawhataitele mo le Saunwanga. A o le I amataina le Taualoa o whailonga ma pine Taualoa si o tātou tunu e peo na malele o tātou taitai le fionga le li Palemia. Mātou te talo atu le valaulia ina ia o tātou tūtulai mo sina minute tātou te manatua ai tupu mai. O le koluse amali atoa e tusai ma le whaasinumanga o le tulafono o whailonga Taualoa Samoa whaifsalau I watolu e whae inatu ia I lātou wailonga le whaalia o lo lātou loto toa ma le loto tele atoa ai ma le ofo inatu lo lātou soifua e siri o nailonga I luma o le fidi. Po se osi ngā taulanga ua ofofo ma walunga tele e ofo inatu mo tangata e na ia tusai matulanga onga ma le mawhatia o se aonga. Ma o le taimi mua le nei whaafonga mai e le tunu ma le paia o le Sauniga. Ua whae inatu ai le nei pine Taualoa. Mo se tasi o tamali I o le tunu. Mai ai te wala ua tuai ma le ngang Faa-Le-Malo I lau fionga I lea mamalu o le malo. Lau fionga tui ma le lifano na ia tala atu ao lau fionga. Mo le Tauaaoina ia o le nei pine ia manisi o pine Taualoa o le a Tauaaoina ni Tauaaoina whaafitai lau fionga le tamainga. Sa ia soifua mai I le aso whao me a whiwse lau maletasi. O se tai I I lona talavou. I na ua whae iai I ar suafa o le tupua. O ia o se tasi o tai I longa o le mau o Samoa. Da whiwse lau luas fulbalu I na ua luta le tai. E whenga iai ma le malo New Zealand. Sa tele lo na sao I le tau mawhainga ma le wha mau popoina o le mau o Samoa. Na iwai na wha au ua I New Zealand. I le tau mawhai lava I le taimi le nao I la tau sa taitai e le tunu ina ia wha tape le mau o Samoa. Toi te liu mai la na fionga. Ma wha au ai.
le tau mawhainga o le mau o Samoa, whaatasi e manisi o teitai o le tuno. Ia te sema, le awhewhi se lau ruas furuiwa, na masoe ila na fionga. I luma o le mano o Samoa sa o la tō wia, e le wala i e pia, mo le whaeloina atu o le mau o le tuno. Mai peo na sao nore teitai o le malo ina ua masoe le li. O lana toi upu. Samoa e ia o ngalo totu. Mo oi. Ma a whai o te oti. Ia fifi re mu. O le whailonga o le kolusia mali atoa. Ua whai natu i le fionga ia tupua te musese le lo file tolu. Ua tu malo. Ma o te wala watu i la fionga i le tama ainga. Tu ia tua tupua te musese. Ia mo le tu ina alo ia, mo le wha ina tu ia i o le pine Taualoa o le kolusia mali atoa. Tai mari e, ia. Ia mai spetsele. Whawhitai. Whawhitai lau whianga tu ia tua, ia whia mai lau no. Whanga whawhitai teli. O le polo inga Siria Samoa, the Chief Order of Samoa, is the nation's highest meritorious award and may be conferred on persons who have made paramount contributions to the state and to the people, the lives and culture of Samoa on the national and at the international level, and which serves the highest recognition of the people of Samoa. O le polo inga Siria Samoa, o le whaeronga maulunga, mo le tautua mawai, mo le tau le leia, whae natu ia i la tōna whae sa whanga pito Siria o na